Advertencia. Esta es una producción original de Tutos CMMP con todos los derechos reservados de YouTube. Si alguien quiere, intenta o está haciendo una copia de este. De antemano el personal tanto de YouTube como de tutoriales CMMP les dan el mensaje que se abstengan a fallar. Ya aclarado este importante punto podemos proseguir. Traigo el tutorial de cómo descargar muchos, buenos y divertidos efectos de sonido para tu PC, que podrás usar para tus vídeos y otras cosas. Bueno, nos vamos al siguiente link. www.megautoa.com D=nav0q, pero tranquilos, el link se los dejaré en la descripción del vídeo. Change the cold days for the sun. A good time and fun. Longing for the sun. You will come to the island without name. Longing for the sun. We will come on the island many miles away from home. We will come on the island without name, longing for the sun. Be welcome on the island without name. Let me take you far away. You're the night and holiday. Let me take you far away. You're the night. Una vez que ya estén en la página, les va a salir en la esquina superior derecha unos dígitos, los ponen en el espacio en blanco y los llevará de donde estoy yo. Y esperan 25 o 45 segundos. Por alguna razón no salgo a los dígitos, creo que porque tengo cuenta en Mega Hablo A. Cuando acabe la maldita espera, le dan a descarga normal, y le dan en guardar o el abrir, cualquiera de los dos sirve, y se les abrirá un archivo WinRAR, y si no tienen WinRAR es porque son subnormales. Yo no haré ninguna de las dos porque ya lo tengo, aparte mi PC está muy lenta. Entonces, nos vamos a donde guardamos nuestro WinRAR y si lo abrieron, arrastran los archivos hacia escritorio o hacia alguna carpeta o subcarpeta que quieran. Bueno, ahí es donde guarda el archivo WinRAR. Bueno, lo abren y arrastran los archivos hacia donde quieran o bien le dan clic derecho, extraer aquí. Por favor escuchen el archivo que va por separado, ábranlo con Windows Media Player. Esos tres archivos de al lado del WinRAR es lo que descargarán. Es una recopilación de efectos hecha por mí.
Yo fui Miguel Parra de Tutoriales TMMT. Gracias y hasta luego.